Hilda, tum-tum. O'n nhw lawr fan hyn, Ti'n gwybod pa un yw pa un? Hilda. Hilda yw'r un golau, a wedyn tum-tum yw'r un dy spots, ti'n gwybod? Ie, lawr fan hyn, nath ni chwarae. O ie. O ti di cwmpo, ti'n cofio? Ie, oh my god, ie. Ni di cwmpo cefn fi ar fel y sil o drws. O, siamai. Dum-dum. O, gwy na, yma. Hilda. Hilda bach. Hello. Dim yn digon da, do fan hyn, sa'n meddwl. Ie, hwn yw'r un sy'n licio fe mwy fi'n credu. Oh, hello. Oh. Here we go. Oh, yeah, this is it. Oh! Hwna'n neis. Oh, yeah. Funny things, aren't they? Yeah, I quite like pigs. 1, 2, 3, 4. Llyn mae'n golchi llestri, llenni dros y ffenestri. Mewn effect i fewn i ddynes, y luniau yr unig allwedd i ddelio gyda'r ddyled. Y ddyled wrth y fywyd, gobeithio gysgau heno. Llygau dros y fflin o pen, i liw ti'n crwydro, beth sy'n bod gyda'r breuddwydro. Gobeithio gysgau heno. Neb yn clywed, a neb yn galw. I fod ar wyliau, ys 10 mynd y salw. Anghofio croeso, anghofio credu, anghofio ceisio, anghofio dysgu. Gobeithio gysgau heno, llygau dros y